បាទសិដ្ឋាបាទសួស្តីសិដ្ឋាបាទមិញនិយាយរួមទៅជាស្រ័យផងឡាយឡាយទៅដាច់អ៊ីនធឺណិតដាច់អ៊ីនធឺណិតបាទបាទបាទសួស្តីមុនណាបាទសួស្តីច័ន្ទមុនណាបាទបងប្អូនជួយចែករំលែកវីដេអូហ្នឹងដល់អ្នកដទៃផងជួយ Share ផងបាទហើយខ្ញុំនឹងនិយាយសារឡើងវិញតកតងនឹងហេតុអ្វីបានជាយើងគួរតែខ្លាយទៅជាអ្នកវិនិយោគបាទចំពោះប្រធានបទនេះ I want to be investor មានន័យថាខ្ញុំចង់ខ្លាយទៅជាអ្នកវិនិយោគហេតុអ្វីបានយើងគួរខ្លាយទៅជាអ្នកវិនិយោគបាទហេតុអ្វីបាទបងប្អូនដែលអាចយល់បងប្អូនអាចជួយ comment ឬក៏ like បាទ share ជួយជូនដល់បងប្អូនយើងដទៃទៀតឲ្យគាត់បានទស្សនាផងអញ្ចឹងបានជាយើងចង់ខ្លាយទៅជាអ្នកវិនិយោគព្រោះអ្នកវិនិយោគគឺគាត់មានពេលច្រើនបាទគាត់មិនសូវធ្វើសកម្មភាពគាត់មានពេលលំហែច្រើនបាទគាត់មានពេលបាទដើរទេសចរគាត់មានពេលលេងកូនគោលគាត់មានពេលធ្វើសកម្មភាពផ្សេងផ្សេងបាទដែលក្រៅអំពីការធ្វើការងារបាទអញ្ចឹងហេតុអ្វីបានយើងចង់ខ្លាយទៅជាអ្នកវិនិយោគបាទអាចចូលរួមបានបាទបាទសួស្តីបាទសួស្តីមុនណាបាទសួស្តីបាទបាទអញ្ចឹងបងប្អូនជួយចែករំលែកវីដេអូនេះដល់អ្នកដទៃផងShare ម្នាក់មួយទៅបាទជួយShare ម្នាក់មួយទៅអញ្ចឹងខ្ញុំចែករំលែកដល់ត្រឹមតកតងនឹងសាច់រឿងរបស់មហាសតីពាន់លៀនដែលមានឈ្មោះថាបាទ Masayoshi San បាទអញ្ចឹង Masayoshi San គាត់គឺជា CEO របស់ក្រុមហ៊ុន SoftBank បាទSoftBank ធនាគារ SoftBank នៅប្រទេសជប៉ុនបាទហើយក៏ជាម្ចាស់ក្រុមហ៊ុន Telecom ឬក៏ម្ចាស់ក្រុមហ៊ុនទូរស័ព្ទនៅខាងប្រទេសជប៉ុនដ៏វៃឆ្លាតម្នាក់ផងដែរបាទអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយត្រឹមកន្លែងសាច់រឿងដែលគាត់បាទវិនិយោគ20លានឲ្យទៅ Checkma បាទដោយ Checkma มันមានឯកសារដោយ Checkma มันមានផែនការអាជីវកម្មអីនោះទេប៉ុន្តែ Masayoshi San បានឲ្យលុយចំនួន20លានដុល្លារទៅ Checkma បាទបាទអញ្ចឹងកន្លែងនេះហេតុផលដែល Masayoshi San ដែលឲ្យលុយទៅ Checkma 20លានដើម្បីវិនិយោគនៅលើ Alibaba ហ្នឹងគឺគាត់មើលចំណុចតិចតួចណាស់ទី1គឺ Masayoshi San មើលនៅកែភ្នែកដល់ភ្លឺរបស់ Checkma ដែលមានឆន្ទៈបាទអាចគាត់មើលថាអាចនឹងមានសម្រេចនៅគោលដៅដែលខ្លួនដែលជាទស្សនវិស័យខ្លួនបានហើយចំណុចមួយទៀតដែល Masayoshi San មើលឃើញ Checkma มันមានលុយទេប៉ុន្តែ Checkma អាចដឹកនាំមនុស្សរហូតទៅដល់18 17នាក់បាទ17នាក់ឲ្យដើរតាមខ្លួនបានអញ្ចឹងចំណុចត្រឹមតែ2នេះដែលជាចំណុចស្នូល Masayoshi San ហ៊ានដាក់លុយដែលអាជីវកម្មគ្មានផែនការអាជីវកម្មផងចំនួន20លានដុល្លារទៅឲ្យ Checkma អញ្ចឹងសម្រាប់ Angel Investorគឺគាត់មើលទៅលើបុគ្គលិកលក្ខណៈបាទភាពជឿជាក់ភាពស្មោះត្រង់និងភាពជាអ្នកដឹកនាំគឺគាត់ហ៊ានវិនិយោគតែម្ដងនេះគឺជា angel investor អញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងថាតើប្រភេទនៃអ្នកវិនិយោគមានប៉ុន្មានខ្លះបាទបាទអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចឆ្លើយបាទអាចឆ្លើយចូលរួមឆ្លើយបានបាទតើអ្នកវិនិយោគតើអ្នកវិនិយោគបាទមានប្រមាណប្រភេទបាទមាន3ប្រភេទ4ប្រភេទឬ5ប្រភេទអាចសុំខមមិនម្នាក់មួយមកថា3 4ឬក៏5បាទបាទអាចខមមិនម្នាក់មួយមកហើយបងប្អូនដែលចូលក្រោយសូមជួយចែករំលែកវីដេអូនេះដល់អ្នកដទៃបានទស្សនាផងបាទបាទសួស្តីសុភលឡាញបាទសួស្តីបាទកូនខ្មែរអង្គរសួស្តីបាទអូសួស្តីចារាបាទសួស្តីពុនលឺបាទសួស្តីពុនលឺវីរៈបាទអំបញ្ញមិញនេះខ្ញុំសូមអធិស្ឋានផងដោយអ៊ីនធឺណិតវាមានការរអាក់រអួលហើយដាច់អ៊ីនធឺណិតកំពុងតែឡាយបាទបានប្រហែលជា3 4 5នាទីហើយក៏ដាច់អ៊ីនធឺណិតទៅបាទអញ្ចឹងសូមបងប្អូនជួយចែករំលែកវីដេអូនេះឲ្យបងប្អូនយើងមើលឃើញផងបាទព្រោះជាធម្មតាការចែករំលែកនៅអ្វីដែលខ្លួនមានគឺអាចជួយឲ្យអ្នកដទៃបានដឹងនៅព័ត៌មានផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយម្ដងហើយម្ដងទៀតហេតុអ្វីបានជាយើងចង់ខ្លាយជាអ្នកវិនិយោគបាទការពិត
មនុស្សយើងពេលខ្លះមិនដឹងថាអ្នកខ្លះក៏គាត់អត់ដឹងថាវិនិយោគអ្នកខ្លះក៏គាត់ដឹងជ្រៅជ្រះអ្នកខ្លះក៏ដឹងខ្លះខ្លះបាទប៉ុន្តែខ្ញុំជឿជាក់ថាអ្នកទាំងអស់គ្នាពិតជាដឹងថាចង់បានសេរីភាពដោយបាទមានលុយបាទមានលុយហូរចូលហើយមិនបាទមិនធ្វើសកម្មភាពច្រើនទេហើយអាចមានលុយលំហែកាយនៅពេលដែលបាទមានវ័យចំណាស់បន្តិចបាទអាចមានលុយលំហែកាយបាទសួស្តីបាទបាទសួស្តីអូជួសួស្តីអ្នកស្មីបាទសួស្តីអ្នកស្មីអូសួស្តីបងស៊ីដូបាទសូមជួយសែម្នាក់មួយផងបាទសូមជួយសែម្នាក់មួយផងអញ្ចឹងខ្ញុំជឿថាអ្នកទាំងអស់គ្នាពិតជាចង់ដើរលេងនៅបរទេសចង់ដើរលេងនៅក្នុងស្រុកចង់ធ្វើបាទសកម្មភាពជួយដល់អ្នកដទៃតាមរយៈការជំនួយផ្សេងៗអញ្ចឹងមានតែមនុស្សដែលមានសេរីភាពហិរញ្ញវត្ថុឬក៏ជាអ្នកវិនិយោគបានមានបាទមានសិទ្ធឬក៏មានបាទអាចជួយមនុស្សបានច្រើនបាទអាចជួយមនុស្សបានច្រើនអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាអ្នកទាំងអស់គ្នាក៏ចង់អញ្ចឹងដូចគ្នាដែរបាទអញ្ចឹងដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងបើចង់បែបនោះគឺមានន័យថាអ្នកចង់បានសេរីភាពហិរញ្ញវត្ថុចង់ជួយអ្នកដទៃគឺអ្នកត្រូវតែបដូរកម្រិតខ្លួនឯងឲ្យខ្លាយទៅជាអ្នកវិនិយោគបាទឲ្យបានបាទអញ្ចឹងអ្នកវិនិយោគអាចជួយដល់អ្នកដទៃបានច្រើនបាទហើយសម្រាប់ហេតុផលផ្សេងទៀតមានន័យថាអ្នកវិនិយោគមានត្រឹមតែ 1% នៅលើផែនដីតែប៉ុណ្ណោះបាទហើយសម្រាប់អ្នកធ្វើអាជីវកម្មដែលជោគជ័យហ្នឹងគឺមានចំនួនប្រមាណជា 5% តែប៉ុណ្ណោះបាទបាទហើយសម្រាប់អ្នកដែលរកស៊ីដោយខ្លួនឯងមានប្រមាណជា 9% ហើយនៅសេសសល់ទាំងអំបាម៉ានគឺជាអ្នកដែលធ្វើការបាទជាទូទៅធ្វើការគឺ 85% បាទអញ្ចឹងបងប្អូនជួយចែករំលែកបាទខ្ញុំទទូចម្ដងហើយម្ដងទៀតថាបងប្អូនសូមជួយ share វីដេអូនេះម្នាក់មួយផងដើម្បីឲ្យបងប្អូនដទៃបានមើលខ្សែវីដេអូនេះបាទសួស្ដីភាពបាទភាពលីហុងសួស្ដីទីនទីនបាទសួស្ដីបាទសួស្ដីហៀបបាទសួស្ដីហៀបបាទអញ្ចឹងការខ្លាយជាអ្នកវិនិយោគវាមិនមែនជាការងាយស្រួលទេបាទព្រោះនេះគឺជាកម្រិតទី4បាទជាកម្រិតទី4នៃមនុស្សបាទសំទោសបាទវាជា quadrant មានន័យថាវាជាកឡោនទី4នៃប្រភពចំណូលរបស់ Robert Kiyosaki បាទអញ្ចឹងវាគឺជាកម្រិតកំពូលអ្នកដែលប្រកែបាទអាចរកចំណូលបានច្រើនជាងគេបាទអាចរកចំណូលបានច្រើនជាងគេប្រភពចំណូលដែលខ្ពស់បំផុតគឺអ្នកវិនិយោគនេះឯងបាទអូបាទសួស្ដីបាទKerin បាទសួស្ដី Kerin Ken បាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមចែករំលែកម្ដងទៀតអញ្ចឹងអ្នកវិនិយោគគឺមានន័យថាយើងយកលុយទៅដាក់ឲ្យគេរកស៊ីចំនួនឬក៏យើងយកទៅវិនិយោគកន្លែងផ្សេងទៀតហើយតាមរបត់គយុសគីគាត់និយាយថាលុយបង្កើតលុយបាទលុយបង្កើតលុយហើយសម្រាប់ T Hiker គាត់និយាយថាប្រើពាក្យរបស់គាត់នោះគឺគាត់ថាកងានពងមុខជាមាសបាទកងានពងមុខជាមាសអញ្ចឹងគឺសំដៅទៅលើយកលុយឲ្យធ្វើការជំនួសយើងបាទលុយឲ្យធ្វើការជំនួសយើងបាទអញ្ចឹងប៉ុន្តែវិនិយោគវាមិនមែនចេះតែដើរវិនិយោគនោះទេសម្រាប់នៅស្រុកខ្មែរយើងខ្ញុំនិយាយមួយសារទៀតសម្រាប់នៅស្រុកខ្មែរយើងមានការឆោតបោកច្រើនតទៅនឹងការវិនិយោគនេះអ្នកទាំងអស់ឃើញទាំងអស់គ្នាឃើញនៅលើបណ្ដាញសង្គមគេបាទគេបង្ហោះដាក់វិនិយោគចំណេញបាន 2% ក្នុងមួយថ្ងៃ 3% ក្នុងមួយថ្ងៃ 4% ក្នុងមួយថ្ងៃបាទអញ្ចឹងបើយើងសរុបទៅមួយខែប្រមាណជា 30% ក្នុងមួយខែអញ្ចឹងវាហាក់ដូចជាច្រើនមែនទែនបាទអ្នកខ្លះគាត់ក៏បាទគាត់មានចិត្តចង់បានបាទសួស្ដីបាទអូសួស្ដីលោកគ្រូធំបាទបាទលោកគ្រូបាទសួស្ដីលោកគ្រូធំបងនៅចិនបងសួស្ដីបងបាទសួស្ដីសវណ្ណដេតបាទអញ្ចឹងមានន័យថាមិនមែនគ្រប់ការវិនិយោគវាសុទ្ធតែធ្វើឲ្យយើងនឹងទទួលបានផលនោះទេវិនិយោគខ្លះគឺជាវិនិយោគនៃការបោកប្រាស់បាទវិនិយោគនៃការបំភាន់វិនិយោគនៃការធ្វើឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាកាន់តែយ៉ាប់ទៅមានថាខាតបង់លុយដែលខំសន្សំមកអញ្ចឹងគួរមើលអញ្ចឹងប្រសិនបើករណីបែបហ្នឹងករណីដែលចំណេញខ្ពស់បាទចំណេញខ្ពស់1ថ្ងៃ2%
mùi khai xam sắp hiểu rồi ní cứ nè tặng ốc nha xôm bị chà rà ná ở mẹn tên bà chà rà ná ở mẹn tên hai bà sân chị ác bà sân bà ác đọc luôn chánh xôm đọc luôn bà xong đọc luôn bố ní vì cứ chạy cả bọc ra bà nè tặng ốc nha mình miên bà mình miên rộp biếp này cả chạy mưa mình miên rộp biếp này cả vay rộp nơi bò rà mẹn tế nè tặng ốc nha bật chữ chạy bọc bà chạy bọc kê chia bị xét xảy máy ní cứ miên cả cho bọc tại tông nâng Forex mình cả cho bọc tên năng cryptocurrency còn tay mình mến tặng ổ tế vì mình bà mình xó mình khám ảnh mình thay mình cả bọc ra bà mình cả mình phía bật bà mình phía bật đài còn tay chỉ tụ tới là sọc dưỡng khơi mình cả khọt luôn mà chẳng nốn hay ní cứ chỉ cả bọc ra mà chẳng nốn đài bọc vì bà tế khẳng kháng màu tê bà chẳng mình khá cứ chôn đồng cổ đối khí bà chẳng bọc bằng to khí chúng sẽ tại ở đằng được như thế bạn. Chúng các viên dục bây giờ mình chỉ càng nghe sâu đôi đại dương này gì và bàn là tập hòa màu lươn bây giờ mình chỉ càng nghe thế. Còn tái những ai điên sâu bàn, còn tái những ai điên sâu bàn, bạn. Còn tái những ai điên sâu bàn. Chúng chốt các viên dục miền ở bảy khác bạn. Chúng các viên dục mà đo số máy phải cho bạn nick trong sông điệp rùa bò nhẹ từ ngọc bình tách. Các vị này dùng đại này dùng hay pin này dùng hay có chấm đánh trán, sản phẩm sọc máy này cứ các vị này dùng lựa chọn là drop bạn, các vị này dùng chọn là drop. Này cứ miền return on investment, rồi có dương anh như vậy bàn tháp portfolio, rồi có dương anh như vậy bàn tin là pal là song tập lọc mà vĩnh rồi có prạ chấm đánh đó, bàn buộc mình đây, bàn buộc mình đây. Hay dương keep thưa nắng mê thay dương lẽ xa. Cả tình cho là drop tục vì chỉ đường là o mình tên mà chỉ đường là o này chỉ đường là o này xong lực thực chất mà xong lực thực chất đó thôi mình to tiền còn tái có viêm miên hà là play được không năng đấy lẽ cả nặng này cả tính miên chùm luôn được có ớt đầy tròn tí tắng hỏi nhạc lắp có cái này nhưng xong lực tích đi bà xong lực tích nhạc lắp có tha tinh đầy thống bàn bàn chuẩn ảnh trả ấn nhạc lắp tha tính đây tốt đây lỗ vì mình chỉnh đánh thế ba ní cư chi rương đã bẩn to bẩn xám thế bạn ca tinh vì dụng đấy cư sống đáy từ lưu tí tăng mình mến sống đáy từ lưu thông rưu tốt bà xin dưới nạ tinh đây thống tinh đây nơ bà nơ phânung đòn rê rưu có tinh đây nơ bà chùa phânung đã đạch sở giá rưu có tì chuẩn bọt đạch sở giá cư mà ai lang khai thế bà cư mà ai lang khai thế vì ai thả đọc một page nam xam sập chân áp của mình toàn lang đây bà tại mà sân bên này tôi ngọc nên tinh đây trăm tài mùi lô mùi mơn tài nực nồng cống và nơi đồng bón để kia áp thì bót nút bất chỉ là nút bất chỉ là mà dương mưa tại nơi y ón để tôn mục nơi y ón đây cả chuẩn nón nút ai miền làm lại cống mà mớn bàn tay mà đo sập ngay ai cầm pi mớn con tay mùi lô và buồn mệt và buồn mệt pi từ và mà thấy mệt và thấy mệt bàn chân nhưng còn thể lực một tình tuổi chẳng ní cư chỉ ca viên dục đầy hát viên dục mới tiết cư chỉ ca viên dục từ lơ xa hồn mà xa hồn ní cư chỉ ca viên dục đài miền prạ chùm nành đài hai miền môi chùm nuôn tiết sọc mai dưỡng từ tại ban ở nhà ban thamay thamay cư ca đạ lôi viên dục tới krom hôn viên dục tại mà đo năng kê hai tha capital venture và capital venture chẳng capital venture cứ kêu sầm đái từ lơ ca viên này dục đại miền tự lôi đồng hồng thống từ lơ business tam đo mà từ lơ achieve cam và từ lơ achieve cam chắc trong năng lực lang bên mà đo tiết đã toàn năng tập hết này ca khai chỉ chia nè viên này dục mà chốt sầm rap và ca viên này dục xây tiết và ai miền viên này dục xây tiết đã toàn là forex rồi có commodity xây tiết chắc này cứ chia tập hết này ca viên này dục hai châu trạm tha ca viên này dốt tay tại miền rì bằng phật và miền rì và miền rì ca viên dốt cứ từ tua rì phụ này và từ tua rì phụ này hai cậu viết từ tua phải chúng ta những phụ này và tua phải những phụ này bạn chẳng và hai nhom ở trong chuẩn bị bằng phôn ngọc nĩa và bằng phôn đây và tesla vì tàu nick xong xong chai đầm lệ và xe chui xe vì tàu nít đo nẹt ở tây phong bạn và xong chui chay đồng lên vì tàu nít đo nẹt ở tây phong
hay bà xong cho room phong cho room comment cho room share bà miền ca cho room tê tơ thưa ao dưỡng ban chai cùng lấy bò miến ban đo mình được tế và cho room chia chồng này chẳng nhóm nâng chai cùng lệ nhà thằng ngọc này thà ta ở phổ này ca bên này mi ở phổ xong thôi bà ta ở phổ phết nẹ bên dục miền phần mán bà miền phần mán bà chúng có thể nào mình dùng trong sông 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 lực lãng tìm mối cứ personal investor và thì phí những anh vậy thà angel investor thì bây cứ bà investor club the club of investor và hay thì buôn cứ capital venture và cứ capital venture chẳng nên cứ chia một phép đại dương chọn khai thì chia vậy và chọn khai chẳng và personal investor và personal investor cứ chỉ nè vì này chú đại pra đam tôn bà tòa luôn hai miền tổng hồng tôi và miền tổng hồng tôi chân bà phê bà phê investor bà này miền đôi chỉ mật phé miền đôi chỉ bóng ổn miền đôi chỉ sạch nhiệt ứ nẹ đã score dưỡng nơi trung bình khuôn dưỡng bà ô số xe dùm bà số xe dùm bà bà chắc bóng ổn anh chanh lấy bà xe mua mẹ tới bà ta xem nè nè môi tới và xem nè môi tới bản chất nhung một to ta môi tiếp cứ investor club bà investor club rồi có sông sông to rồng rồng lớn chẳng môi tiếp không sông chay là em phi tạ to angel investor bà chẳng bóng ổn á đã vô tháp bị angel investor sông chay bà sông chay thay yes máu bà comment yes bà comment yes bà châu rúm bà sông châu rúm từ sông nè ngọc này châu rúm từ bọn ôn dưỡng ai khơi nơi bà nơi comment là bọn dưỡng rồi có khơi nơi bị đậu bọn dưỡng phòng đài bà ba số đây bằng khiêng mà số đây bằng khiêng bà anh chân nhóm bật to tiện chẳng chạy tông đứng angel investor trong bàn lực là ngầm pi sẽ thay rồi bọn soft bank nâng mà sao dù xì sang nâng ai bọn ôn sẽ đạp rồi từ hai bà sẽ đạp rồi từ hai chúng angel investor cứ chỉ nhẹ vì nội dục và chỉ nhẹ vì nội dục đại triệu bục cốt còn tác có vì nội dục không cầm rất tập trạng trả ơn ai liên ai cho từ liên đồ là chẳng và hai có vì nội dục nơi chỉ tu tới có vì nội dục nơi early stage và early stage mới tha ca chập đào mà chịu cam làm bông được phụ start up nè và hai ca vì nội dục bài nếp viên miên ca một thời than buồn mình đền và thời than buồn mình đền hãy có viên miên ca miên là ta chậm nấy nó buộc phòng đài và có miên là ta chậm nấy buộc phòng đài chẳng những châu đo môi tiết ba những châu môi tiết cứ tại tông đường investor club và được club of investor chẳng những cứ crom vì này chú miên này thà cực kỳ ba phần màu lôi kia máu phần màu lôi kia đam bay vì này chú thật lơ rương ở bảy mùi và ba số đây cũng thông ba số đây ô số đây làm đam chỉ vật ô đam đam chỉ vật bong phải bị chơi nhưng trong chuột bong mình tên hay ở đại bàn chuột bong sao và hay dễ đồn tư miền tập phơi mà khá ba xe bàn hai sập hiệu rồi hay hay trong sông bong chuôi crom bong chuôi edit edit nâng mê tha chuôi cai đầm rư ở về trăng phơi bóng của an toàn và an toàn là nấy nhông dễ hưởng khéo tích mà an toàn bàn là ó chẳng trong ban công ca nghề chui cai đồng rừng mà chẳng luôn người ta ăn miên pe ban chua bong sa trong vậy tha tẹt tông bong co trong tẹt tông bong ngoài bong mà chui à nâng kha rồi cả ao công ca nghề mà chui hàng hàng công nhom kha để nhom từ xe ban hai sập hết rồi hỏi lại vì ở toàn miên này đây còn sầm ruột ăn bón và chui sầm ruột ăn bón ok ở quân chờ bong làm làm chỉ vất bạn bà con chỉ còn dập hơi mùi là bấy được trong tại nhà quan tro hay còn tờ xây lõ và tờ xây lõ đây khi ông chập chập vào mình đến và ok số đây cũng thống bạn chân và to mà tiết bạn và to mà tiết chân tại tôi đừng angel investor nhưng chập há nhưng châu đó và club và club of investor rồi investor club chân investor club cứ chụp crom này quất vào mũ và vào mũ lôi kia đam bay vô một thua cao vì này dùng một bây giờ một thua cao ví dụ chẳng vì này dục luôn chỉ tu tới cứ gọt vì này dục từ lớp business cứ vì này dục từ lớp achievement chẳng investor club gọt bà
quạt viên dụng và quạt viên dụng từ Chrome startup quạt viên dụng từ early stage quạt viên dụng từ grow stage chứ quạt cũng viên dụng và thằng ở thằng khơi nhà ca và những cái chỗ mà tập hết nhà viên dụng buổi tiết cứ capital venture và capital venture cứ chia tập hết cầm hốn và cầm hốn đại cầm mồ và đại cầm mồ bàn tuấn tuấn chỉ trả đại kia có bị public rồi có bà miền tuấn chỉ trả đại cầm mồ vì nhà viên dụng xanh xanh tiết đam bấy vô từ viên dụng từ lứa bàn cầm hốn xanh xanh và cầm hốn cầm bị sai được ngó cầm hốn ai cái đó còn tái chỉ tu tới cứ còn miền phía sạt với bà capital venture còn invest lôi rob liên đó là chênh tờ giống cứ quát chỉ tu tới cứ quát invest tới lứa grow state bà miền này trong hôn đại miền prạ chủng nành trong hôn đại ri chủng ràn hơi giống quát bà quát quát vinh dụ bà quát vinh dụ chênh tờ ô xong tô bà xong đây bong bong ôn đại cho một cái xong chạy đồng lấy video nắng đo bóng ôn xem phóng bà xem nè mùi phóng bà xem nè mùi phóng bạn chẳng ở đây được trong trong chạy đồng lấy không ngày ní vì miền phần nét hai cổ khi ông còn tại đồng lớp ca viên này dốt mình mẹ chỉ ca và thôi và than tế và mẹ chỉ ca và thôi và than tế ca viên này dốt cứ chỉ ca vị phía là ắt là ấn và vị phía là ắt là ấn hai cứ chỉ ca sắc xa xoay vô từ lừa và project rư có sắc cao phía viên này dụng nút môn đường viên này dụng và tuốt bây giờ dương angel investor cả đời rút và tuốt bây giờ dương personal investor cả đời và chân mình men viên này dụng tam kỳ thá rư có viên này dụng tam à rõm rư có viên này dụng tam để kỳ bỏ buồn nó tệ và về bỏ buồn nó tệ cứ trở tại thằng thái miền ca sắc xa đại tòa luôn chẳng hỏi nát cậu ban sắc xa rương mà chúng luôn và rương mà chúng luôn đây vì mình men chỉ ca và thôi và than rồi có thôi và than đau mình ban sắc xa nó tê và tôi bây chỉ nhận viên này vô chỉ trả ơn còn xâm ra chất lớn và có con miền ca sắc xa đấy chẳng sắc xa cứ đau tòa luôn ai mà bà ô xuống đây chạy bó xuống đây bằng chạy già và xuống đây bà chẳng chỉ trong cái và chỉ trong cái nhưng còn tại trong rừng lịch bia hai năng sẵn khai chỉ uống đọc bọc thì dây đọc đai đọc đá như vậy bị lược hỏi nhưng chẳng bị thả investor đài rư có dương anh dây tha investor đài thuê investing mà nhà viên chốt đài viên chốt tranh tư nâng cứ đảm bấy bàn pha chấm đánh màu hai bịa robot robot tay đèn dây thà lùi bằng cát lùi và lùi bằng cát lùi hai thì hai cỡ quạt còn dây thà có miền bịa bọc quạt đá càng ngàn bông một chiếc mỉa và càng ngàn bông một chiếc mỉa chẳng hạn chỉ trong cõi nhưng mà sang khai chỉ room làng vĩnh cứ personal investor và angel investor và hai mùi tiết cứ investor club nâng trong cái capital venture bạn chẳng ở đây được nhóm trong trai đồng lễ miền tại phần này hay xong tục và xong tục dụ cái này không nói cả cái này mà